Assalamu alaikum. Tuáñra bout maincé dekódde táit fare, yátoba fúnodde táit fare. Sodén Turki furi zargói. Turkir máde oindójje de Julair 28 tarikka Manabgat hoóde zaga híanottún cúru goríyoró gorom edde boiyar bicí ónor zoriya oin zoldittí zoldi bec zagar máde fólai giyói. Ekkán bicí taajjub óiye de, bólke siríf ekkán zagattún oin dóijje de no, bólke alok alok forok forok bout zaga ókkolottún oin dóri aiccé. Total 35cán cóoror máde Murali elaka zaga loiyoró oin dóijje. Murali elaka zaga de hétolla oin nifaite bicí muckil. Tóile sual óilde oin keéngorí dóijje, híya baade oinor máde moóic hodún moijje, ar oin aijjó ki lattát zolat asé, yáto ki nái. Foila foila kessú manúic ókkole hoiyé de oin hóram manúic ókkole dórai diyé de, ar kessú maincé hoiyé de oin naturally dóijje de. Aijjó oin keéngorí dóijje de hánnan, kiyólla dóijje de hánnan, sáf honíkiyottún zana nái. Gormene híanor uore aijjó lattár máde tazarak gorát asé. E hádisa ganor máde total anctowá manúic moijje, hér bútore duizon oin nifóiya ar becá bicí januar mori giyói. Oin cúru óiye de aziya uzu 6 din óiye. 35cán sitittún 31cán sitire completely niyai félai faijje, sairgán sitir máde nouwán zagar máde aijjó lattár máde oin zolat asé. Ziín niki oin zolar híin bicí sá Murali zaga, héçe zol asé, híin jongolla mikká zaga, toi ar gang saidot de, híya baade ziín niki cóoror center asé, honó cóoror center no, gang saidot, híya baade tourist attraction place or said loiyoró. Hér bicí sá Murali zaga de hétolla oin toggóri bicí zoldittí zoldi gorom boiyar híinor zoriya oin zaite to boddo ói giyói de, hétolla maincóttun oin nifaite bicí muckil zargói de. Helicopter, plane, gari gura zodún niki oin nifaballa torika asé, gormene híin beggúnore estemal goríyoró lattár máde zoledde oin híinore yóde de nifaballa kucíc gorát asé. Azerbaijan, Spain, Ukraine, Croatia, aró oinno oinno dec ókkole modot gorédde héndilla, tuáñttúno zodi cé Turkire modot goitté mone hoódde óile, tuáñr duar máde Turkire cámil gorí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.